Жазғы демалыс аяқталысымен отанды жұлдыздар қызу жұмысқа кірісуде. Мысалға Серік Қамзазаде әнші жуырда тыңдармандарын жаңа туындысымен қуантпақ. Жаңа ән Құдай қаласа осы бір аптаның көлемінде бейнебаян бастаймыз, сол кезде болады. Серік, ол қандай ән? Ән негізі ескі ән. Орыс тілінде айтылған, біз оны қазақшаға аудардық. Тек қана қазақша ән шырқайтын жігіт 42 бейнебаянын ел назарына ұсынбақ. Біз негізі 15-ші 42-ке дейін түсіріп тастауымыз керек. 42-тің ішінде шығып қалу керек. Мұнымен Қамзазаденің жаңалығы бітпек емес, ол жуырда отандық әншілердің бірімен дуэт жазыпты. Одан кейін Айдана Мезеновамен дуэт жаздық. Сол дуэт Алла қаласа жарық көретін болады. Бейнебаянмен бірге деп ойлаймын. Алайда ән басқа дуэттерге ұқсамайды. Ән жалпы қазір көп қой, диалог деп айтамыз ғой, ондай диалог емес. Жай ғана көңілді ән, көзің айтып тұр бәрін деп аталады. Аталмыш туындыға түсірілген бейнебаянды алдағы уақытта тамашалай аласыздар, ендеше күтіңіздер.